Tunniussimaarnarpoq. Unammineq aallarteqqittussaammat Kalaallit Nunaata Radioata TV-ani isiginnaartartut tamaasa isiginnaarluarnissaannik kissaappakka. Ullumikkut sisamanngornermi juulip ulluisa 14-ianni unammissutigineqassaaq maqittarlugu parrunneq aammalu pilersaarutinik kinguaattoorneq pissutigalugu maqittarlugu parruttut aallakaariarpata inersimasut kuultiinnanniuttussat tassa TV-ninngaanniit 34 akornanni ukiullit tuukkannanniuttussat saaqqusersornermik maani ingerlatsissapput. Taamaattumik pissanganassaaq aallakaatsineq qanoq inisseriarumaarnersoq, kisianni tassa annerusumik qularnanngitsumik maqittarlugu paqqunneq malittariartussaassavarput taanna. Taassuma ingerlanneqarnerani inuusuttuaqqat nukarliit tassalu 13 14 ukiullit siulliullutik aallartussaassapput. Tassalu taakkua tassaassapput Susanne Lennart Andersen Nuumminngaanneersoq, Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq, Johanne Christian Qaqortuminngaanneersoq, Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Ippassaq nipeqartitsiniarnerput ilungersuunnalaarami massakkut. Nukappiaqqat niuersiaqqallu. Massakkut aaqqikanneratsigu neriuppunga iluaallakkumaartoq tassa dommereqarfimmi nakkutiginnittut højttaleritigut nalulaaruteqartartut mikrofoni imaluunniit højttaleri tungikkannitsinni saatillugit nipaat iluaqutiginiartussanngorlugu aaqqissimavagut. 13 14 ukiullit piffissaq naammatsimmat uunga sanilerikkaattuusi. Ernilaannguaq Hati taagorneqartussaassapput tassalu piareersaramik massakkut avalakaareerlutik inissinnissaminnut utaqqiinnarput tassa isumaqatigiissutigineqarluni piffissaq eqqorlugu aallartartussaassagamik. Uanga nalimma nalaatungaaniit puttaqut. Una. Talittarfimmut qaninneq taavalu sanna puttaqut. Taassuma nalaanut periarussi. 13 14 ukiullit normukinnerit maanga qaninnerussapput. Aap, tassa niuersiaqqat maanga qaninnerussapput. Pisarnertut normukinnerit sissami qaninnerullutik avammut normui alliartussapput. Aana, una puttaqut. Uannut qaninneq. Qivialaarsiuk orangiamik imaattulik taavalu inga. Taanna killerissavarsi. Niuersiaqqat maanga qaninnerussapput, siannerusinnaavusi suli ikungaatsiarsinnaavusi. Aap, tassa. Imminut qanippallaannginnerunissarsi. Aallartarfiup allannguallalaalaarnera aamma paatsuungaatsilerpoq tassa, assigiinnerusumik, nerlunnerusumik aallartussaleramikku. Erfalasoq. Qivialaaratsi, una erfalasoq, erfalasortalik, taavalu una. Puttaqut naakiaqattaarnermi, puttaqut siulleq tassunga taassuma iluanut apuuttassaasi. Niuersiaqqat qaninnerussapput maanga. Piareertuunik Susanne Lennart Andersen Nuuk, Nina Bech Markussen Nuuk, Johanne Christiansen Qaqortoq, Adina G. Jakobsen Qaqortoq. Aap, niuersiaqqat 13 14 ukiullit piareeqquneqarput tassalu takusinnaasagut malillugit paatsuungasoqalaarunarami. Qivialaarsinga, una puttaqut. Una puttaqut. Uanga oqaluttuusunga nalaani. Aap, Inutsiap eqqugappaa. Aap, tassa paasilerunarpaat massakkut sumut inississallutik. Tassa aallarfissaq annertungaatsiartorujussuuvoq imminut qaninniartarnermik tattorliutut pissuseqartaramik. Tassa pisarnertut. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Tassalu 13-ini 14-ini ukiullit maqittarlutik aallarput. Aap, tassa niviarsiaqqat nukappiaqqallu maqittarlutik ingerlaartussat naatsimut Parruffik 4,4 kilometer takitigisoq ingerlaarfigissavaat, tassalu taakkua maqiffissaat, uani Aap, tassa 13-ini 14 ukiullit nukappiaqqat niviarsiaqqallu aallarput. Taava massakkut saaqqusersortut tassani siulliussaaq. Aap, tassa saaqqusersortut taakku pillugit oqaluppalunneq aammalu parruttunik aallakaatitsineq soorluuku immitsinnut qaleriaatsilaarniassanersugut, kisianni tassa uani takusinnaasagut malillugit siulersortaagallarpoq nummer 34, tassalu Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq. Taassuma taanna maliinnavillugu kingulliumaalaalaannguartoq nummer 39 normunik Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq. Taakkua siulliugallartut takusinnaavagut maanngaanniit, tassalu erniinnarannguaq Orsiviup Noah uiarlugu ilummut aallassapput. Orsiviup Noahninngaanniit kissaattuataaginnarlugu tuapannguit saartullugit kujammut ingerlaassapput, Noorliit Noahta tungaanut, Noorliillu Nuunnguat uiariarlugu ilummut, Noorliit Noahta iluatuginnguani kangerliumanermut, kangerliumanikkut maqittussat nioqqassapput nunamut, tassanilu qaannatik maqqiuteriarlugit arpaligullugit kujammut ingerlaassapput, tassalu Akulliit Noahta, Qavaat Noahtalu akornanni kangerliumaninnguakkut immamut ikeqqissallutik taavalu tassanngaanniit silammut puttaqussuit uiariarlugit avannamut apuukkiartussallutik. Tassa taanna ingerlaarfik naatsimut parruffiusoq ingerlaffigeqqittussaassavaat. Massakkut nukappiaqqat peqataasut, maqittarlugu parrunneq peqataasut atii tassaapput nukappiaqqanik Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq, Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq, Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq, Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq, Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq, Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq, kiisalu Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq. Taakku aallaqatigisaat tassaapput niviarsiaqqat ukioqataat 13 14 ukiullit, taakkulu tassaapput Susanne Lennert Andersen Nuumminngaanneersoq, Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq, Johanne Christiansen Qaqortuminngaanneersoq kiisalu Athena G. Jakobsen. Tassa taakkua naatsimut parrulluni, ima parruffik ingerlaarfigissavaat, tassalu oqarnittut Noorliit Noat uiariarlugu qinnguatungaani iluatungaani kangerliumaarnga qinnguatungaatigut nunamut niussapput qaannatillu maqillugit kujammut arpassallutik sissaqutaarlugu taavalu avannarlersuakkut imaanut ikeqqittussaassallutik. Massakkut parruttuni siulersortaasoq normua paasinanngilaalaaginnarpoq, siulersortaagunarpoq massakkut kummipoorimi malinneqartoq. Ilummut ingerlareersoq takusinnaavarput umiatsiaaqqanik imaluunniit kummipoorimi nakkutiginnittumik niaqatigineqarluni. Tassa umiatsiaaqqamik siulersorteqarpoq, tassa taassumalu aqqutissaannik sukkoqquunnissaat saannik ilitsersuuttussaassavai. Pissanganarpoq assiliiviit qanoq tigusisinnaatiginersut, tassami nunakkut maqinnerat takusinnaassagut saneripput. Nalulluinnaqqissaarallarpara kisianni takussavarput qanoq teknikerit imaluunniit KNR-imi tamakku ninngasuliaqartut qanoq aaqqiissimanersut takussavarput erniinnarannguaq qanoq piumaarnersoq. Una normunnguaq ilisarintip pilaaginnarakku ilaminik siuarsimanerulaarpoq. Tormalunnarpoq tassa malittaani suli takunnginnama. Kisianni normua takusinnaagaluaraanni kinaassusersinneqarsinnaassagaluarpoq. Taavalu Paninnguaq Olsvig. Avataatungaani aamma aajuna ingerlaartoq takusinnaavarput tassa avasinnerulaartik kujammut ingerlaartut arlaqartut takusinnaavagut umiatsiaararlu sukkasoorujorujussuulluni sarsukkiartortoq soorluuna nakkutiginnittut ilaat kingusinaarluni takkukkiartortoq. Umiarsuarsuaq takornariartaat unammiffiup avataatungaanut inisseqqavoq massakkut kisarsimavoq tassalu takornarianik tamakku ikaartaateeraasassuit unammiffik aqqusaartorlugu tulagiartoqattaartussaasoq qularnaatitaqanngilarput neriuppunga unammisunut akornutaavallaassanngitsut tassa ataatsikkoorsuaq pisoqartutut ikkami aajuku saatunginnguatsinni saaqqusersorlutik unammisut malittaarusunnassagaluarpoq kisianni tassa ukua maqittarlugit parruttut malittarinissaat pingaarnerutikkatsigu isiginnaarlugit kikkuunersinnissaat ajornakusuulaassavut kisianni tassa sapinngisannguatsinnik aallakaatitsineq ingerlanniaraluassavarput. Tassa qanilleqqinnerusinnaappat assiliivimmik normui immaqa erseqqinnerulaalersinnaassagaluarpoq kisianni tassa normui takutinnagit aamma kikkuunersinissaat ajornakusuulaaramik. Tassa kujammut ingerlaartut Orsiviup Noah uiareeramikku tuapannguit tamassa immaqa nalaatigut ilumut ingerlaassapput oqarnittullu Noorliup Nuunnguat uiariarlugu ilummut Noorliup Noahta saqqaatungaani. Aap, nummer 34, uani takusinnaasakka malillugit nummer 34, Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq, aammalu avataatungaani. Aap, taava Louisa Jensen tunuanissaaq Qininnguup. Aap, isiginniarnerit normuisa paasiniarnerit paasiuminaalaarput tassa skærmikkut isiginnaaraluarlugit kisianni tassa arlaatigut immaqa aaqqeriarneqarsinnaassagaluaqinerput normui imaattunngikkaanni kikkuunerit ilisariuminaakkamik ilisarisimalluinnanngikkaanni tassa oqarnittut ippassaanikkulli oqaatigisartakkattut unammersuarnermi peqataasut meeqqat inuusuttuaqqallu nutaat amerlasoorujorujussuupput ilisarimanngisat taamaattumillu arlaqartaramik normui najoqqutaralugit kinaassusersinniarneri aatsaat kinaassusersinneqarsinnaasarlutik. Uani takusinnaagassiuk umiarsuaq takornarianik angallassissusuaq kisarsimavoq tassalu takornariat tupaallaasattaarunarput tikikkaangamik qajartortorpassuit takusinnaasaramik qaannamut tunngasunik ulapputeqartut. Imaq anoraasaattorsuuvoq aammalu manilluni kisianni qulissimavugut, sila nillajulluni oqaatigineqartut malillugit ualimut seqinniugaalertussaassagaluarpoq. Louisa Jensen, Ilulissat, akelerpoq. Ippassaanikut nuffasersimagama ippassaq iluallassimagama qujaniarlunga. Immaqa isugutammik utersaavallalaaqqikkama aasiit quersoqqajaanalaarpoq. Kipiluttunalaarpoq tassa. Siornatigut taamatut unammersuartuni aallakaatitsisarnermi umiatsiaaqqamik ingerlaartut malittaarujoortaratsigit kinaassusersiuminartillugit pisaraluaratta massakkut ajornakusuulaartoorlugu una aamma uku nunat avaqquatsat nuisinneqatsiartaraluartut avataatungaaninngaanniit isigalugit sukkoqqunnersut oqaluttuarisinnaasaraluarlugit nunap nuisanerat tigut nalornilaartarami. Tassa massakkut Noorliup Nuunnguat uiarsimallugu maqiffissamik tungaanut ilumut ingerlaartoq takusinnaavugut siulliit marluk imminnut ungasinngitsunnguupput taakkulu kingorna tungaani pingajuat malinnaalluni. Ilummut tinuaalaannguarnera sissamut qanoruna ikkumaarnerpoq tassa sissaq qaarpasinngilaq sioraatsiannguatigullu maqittut nioqqartussaassasut sagamik tappikatimaat-tungaani nakkutilliisut takusinnaavagut. Tassa aqqutissaat aap erfalassuaqqanik tamatigut nalunaarsorsimasarpoq tassalu sissamut niugunik qaannatik maqqiullugit nunakkut arpaliuttussaassavaat uani avannarlersuakkut immamut ikeqqittussaassavatik tassa niuffimminninngaanniit ilerri nuuat timaallugu nunakkut arpassapput akulliit nuuat qaangeriarlugu Kangerliumanngup tassa avannarlersuarmik taaneqartartukkut ikeqqittussaassavatik. Tassa nunami uku nakkutilliisut allallu ikiuuteqquneqanngillat. Naamik, tassa uani takusinnaavara amoranneqartoq, tassa taamatut malittarisassat malillugit ikiorneqartussaatitaanngikkaluarput, kisianni tassa naluara aaqqissuisoq qanoq pisimanersut. Tassa imaappoq ikiorneqanngilluinnartik niullutillu ikeqqittartussaapput, namminneq isumagisussaagammikku amoranneqartussaanngillat. Naluara unammersuarnermi aaqqissuisoq qanoq aaqqiisimanersut, tamakkua nalilersorneqartaramik imaassinnaavoq unammineq atunngitsoortinneqariataartoq. Tassa ikioqattaarneqarput uani takusinnaasavut malillugit, taamatut pisoqartillugu assersuutigiinnarlugu qaannamut ikeriaraluarlutik ajaakkunik imaanut uppillutik isillutilluunniit tassa ikiorneqarsinnaanngillat pisariaqarluinnartinnagu, taamatut pisoqartillugu ikiorneqarsimagunik unamminermi peqataajunnaarsinneqarsinnaagamik. Tassa ikiorneqaratik namminneq niussapput, qaannatik maqqiuttussaavaat aammalu ingerlaneq tamaat ingerlattussaassallugu. Tassa naluara qanoq aaqqiisoqarsimanersoq, taakkua aaqqissuisut namminneq isummerfigiumaarpaat, kisianni tassa malittarisassanik uniuinerusoq oqaatigilluinnarsinnaavara. Inuusuttuaqqat ukua nukarliit 13 14-illu akornanni ukiullit nunamut nioqqarneranni. 13-ini 14-ini ukioqarmata ajunngilarooq. Aap, tassa oqaatigineqarpoq 13 14-inngooq ukioqarmata ajorinngilaat taamatut pisoqaraluarpat, kisianni tassa malittarisassat oqaraluarput aamma naatsorsuutigilluinnarpara inersimasunut taanna malinneqassasoq, ikiorneqartussaanngillat, namminerluinnaq isumagissavaat. Tassa maqittarlugu parrunnermi tassani. Maqittarlugu parrunnermi tassani takutinniarneqartarpoq qanga piniartut qallunniartilluunniit ungasissimut ingerlaarnerminni imaluunniit nunap timaani aaffarmut ingerlaarnerminni ilaatigut uiartigassat allallu annertuallaaraangata nunakkut periarfissaqartillutik nunatat annikitsillugit nunakkut qaannatik maqillugit ingerlaartarmata aqqutissartik sivikillilerlugu, tassa qajaq imaatiguinnaq angallatigineqartaraluartoq maqillugu tasersuit tungaannut ilaatigut ingerlaarutigineqartarmat nunat timaani tasersuartigullu ikaartuutigineqartarni. Tassa siulliit tikkuunersut imaluunniit inissisimanerat oqaatigiuminaakkallassapput, tassa oqareernittut normui najoqqutaralugu kinaassusersinniartartussaagatsigit. Takusinnaavarsi ukua aqqutissaanni aappalaartuaraannguit ikkussuunneqarsimapput, tassa aqqutissaat sukkoqqunnissaat taamaalilluni nalunaarsorniarlugu aammalu aqqutaat tamaat nakkutilliisoqartarpoq, pissusissaq eqqorlugu maqinnersut nakkutiginiarlugu aamma ikiffissaq, immamut ikiffissap tungaanut ingerlaarnerminni imaluunniit ikilluinnalernerminni taamatut maqinnertik pinngitsooratik attattussaassavaat, meterit aalajangersimalluinnartut iluanni nupigunik aatsaat qajartik allatut ilillugu tigusinnaassallugu, tassa qaannap paava tuiminnut ikkutiinnarlugu, inissiinnarlugu ingerlassinnaanngilaat imaluunniit allatut aatsaat ikeriarluinnalernerminni maqinneranik pilersinnaagamikku. Tassa takusinnaasakka malillugit massakkut ikiartortut. Siulliit tassa qaannatik immisippaat. Normunnguit, aap. 34, tassa Miki Suluk Poulsen Nuumminngaanneersoq 34 normoqartoq siulliuvoq, uku ilaasa normuit ilisarisinnaanngilaalaanngilakkit soorlu uku Sisimiormiullutik sasut. Kisianni tassa nummer 34 normulik Miki Suluk Poulsen Nuumminngaanneersoq massakkut qaannani immiseriarlugu kitigaarniarpoq. Tassa ingerlaarnerminni pinngitsooratik Kitigarsimasussaapput. Kitigarsimanngikkunik ikinerminni imaluunniit aqqutaani akuilissaminnik kitigaassaartorunik unamminermut peqataajunnaarsinneqartussaassagamik. Tassa piumasaqaat taakkua maleqqissaarneqartarput pingaartumik inersimasut paarrunneranni. Tassalu uani niuniarnerminni ikiorneqarnerat paasivarput 13-14 ukioqarnerat pissutigalugit taanna akuerineqarsimasoq qajaat amoranneqarsinnaasut kisianni tassa inersimasuni maqittarlugu parruttoqalerpat taanna atorneqartussaassanngilaq tassa, soorlu siornatigut misilittagaqarfigigipput tamakku arnat ilanngui ajaallutik tassa ikeriaraluartik pikkorsiortik ilaatigut niaquinnanngortik imaanut nakkartarmata aammalu qaqeqqinniarneq ilungersuaatigisarlugu kisianni tassa allatut ajornarluinnartinnagu tamakkua ikiorneqarneq ajorput. Tassa pisariaqarluinnarput aatsaat ikiorserneqartarlutik namminneq sapinngisartut, namminneq tamanna imaluunniit imminnut ikiortillu ingerlaniartussaassammata. Normu 2-tut inissisimasup normunnguaq 3-tullu normunngui pissarsiarit imaluunniit takuneq ilisarineq ajuinnarakkit kisianni tassa uani Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq Noorliit naamik Akulliit Nuuat uiareerlugu tassa silammut aallartoq isigisinnaavarput tassa tassanngaanniit Ilerrit Nuuat uiarlugu, Noorliit Nuuat tatungaanut ikaarsaartussaassalluni. Isigalugillu kinaassusersiuminatsillugit ilungersuanaalaartukasiuvoq kisianni tassa neriuppunga ajunngitsumik paasiuminartumik pisinnaassasoq. Tassa saatunginnguatsinni aajukua naakkiarnertoqqusaassutillu toraarineqqusaattut ingerlaterujoorpaat kujataatungitsinni takornariat umiarsuata ikaartaataassussui umiatsiaaraasaarussuit malittuinnaviullutik tulagiartoqattaarput neriuppunga akornutaavallaassanngitsut. Tassa ukua siulliit pingajussit sisamat ilaminnik siuarsimalaartut malunnarpoq ukulu normu 2-tut 3-tullu inissisimasut siulersortertik Mikisuluk Poulseniussagunarpoq. Taava siulleq normuata ilisaritsiarnerani taannaassangatilluinnagara angusinnaassanerat pissanganarpoq tassa maqeqqigatik parrutiinnavillutik tikisartussaassammata. Aap, tassa soorluuna imminnut ungasippallaanngitsut, ungasinngitsunnguamik nalunaqaaq ingerlaarnerminni kisianni tassa angallatit immaqa takornarianut taakku umiarsuup ikaartaataasassuit ikaassuisut immaqa taakkualuunniit maliaqisitsinerannik maliaqisitsinerat malunnallattaartuarpoq uani isigisinnaasakka malillugit. Normu 2-tut inissisimalersoq massakkut Mikisuluk ungasigunnaarluinnarpaa tassa qularnanngitsumik Ilerrit Nuuat nallersimassavaat erniinnannguaq Noorliit Nuuat tungaanut ikaarsaartussaassallutik tassanngaanniillu apuunniarfiup tungaanut ingerlanissaat naatsorsuutigisinnaavarput. Normu 2 3-lu imminnut qanittuararsuupput aqqutaata sinnerani imminnut soorlu ukua unammerulaarsinnaassasut aammalu normu 2-tut inissisimasup siulersortertik ungasigunnaarluinnaraa takusinnaavarput tassa imminnut apuunniutilerunik unammingaatsiarsinnaassasut siulliit taakku pingasut naatsorsuutigikannersinnaavarput. Aap, tassa Ilerrit Nuuat avaqqutsiannguarlugu massakkut Noorliit Nuuat tungaanut ikaarsaalerput tassalu Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq normu 2-tut inissisimasumik anguneqartoq takusinnaavarput aammalu normu 3-tut inissisimasup siulini ungasinngitsooraannguamigit ilimagereerikkattut apuunniutilerunik soorlu ukua ilungersungaatsiassasut taakku pingasuullutik siulliit tassa takornarianik angallassissussuaq timaallugu massakkut tungitsinnut ikaarsaarput tassa Noorliit Nuunnguat erniinnannguaq ujartussaassavaat apuunniarfiup tungaanut ingerlassagunik naatsorsuutigilluinnarpara. Nuunnguaq Nuunnguup tungaani puttaqut, puttaqussuaq sungaaqinapasoq taanna uiariarlugu ilummut qaarsorsuup saatungaaniittoq puttaqut sungaaqinapasoq uiariarlugu aallarfimminut apuukkiartussasut. Tassa massakkut tassa normu to-tut inissisimasimasup Miki Suluk Poulsen Nuumminngaanneersoq qaangersimagaa angusimagaa takusinnaavarput normu to-tullu inissisimasup aamma angulerlugu tassa imminnut naligiittorujussuupput apuunniutileruni qanormitaavimmi inissikkumaarnerput. Tassa puttaqussuaq avaqqullugu tikikkiartornerat malunnarpoq. Normu to-tut inissisimasup kinaassusersisinnaanngisakka taakku marluk ornaraluaqaat. Tassa. Tassa maanngaanniit. Aap, aajukkua Noorliit Nuunnguatigut nuilluinnalerunarput takusinnaasakka malillugit qularnanngitsumik erniinnaaraannguaq nuissapput tassalu Miki Suluk normu to-tut inissisimavoq. Siulliugaluarami normu to-tut inissisimasimasoq massakkut siullinngorni. Tassa normuit erseqqissinnaagaluarpata kinaassusersissagaluarpagut. Taakku siulliit pingasut imminnut qanittuaraannguamik qularnanngitsumik tassa apuunniuttussaassapput. 10,5. Aap, tassa arnanit ukananituni 29-34 ukiulinni. Nakiaqattaarnermilu toraaneqisaanermilu kingulliulluni periassaaq Ivalu Aakilsen Qaqortoq. Aap, tassa uani saatunnguatsinni toraaneqqusaatsillugu naakkiarneqqortuneqqusaakkamik ukuli parruttunnguit, tassa malittarisagut oqaatigilluinnarsinnaavara Miki Suluk Poulsen Nuumminngaanneersoq tassa taamatut normuitigut kinaassusersimasuara normu to-tut inissisimammat kisianni normu tre-tut ingerlaarsimasup aamma qanittuarannguugamiuk nalunarluinnarpoq apuunniutileruni qanoq periarumaarnersut. Tassa angallatit assigiinngitsualuppassuit maani unammiffiup iluani uteqattajaarput takornarianik angallassisussuarmik sullissisut taamaakkamik unammersuarnermi peqataasunut soorluuna Ivalu, takanna. Ivalu Aakilsen Qaqortoq, ukioq manna, aatsaat peqataasoq. Aap, tassa ukua parruttunnguit suut nalerpiaanut pisimanerput puttaqussuaq napasoq saneqqukkamikku soorluuna tassa ungasinngitsunnguakkut maanna nuissasut ippassaq parruffimmiit immaqa Block 17-ip ataani taamatut oqarunarput ippassaq kaajallaffik puttaqussuaq sungaaqi taanna qaangilaarlugu massakkut ingerlagamik. Aap, tassa VHF-innguaq iluatsiqqutigerusukkaluarlugu kisianni tassa siutequteqartariaqarama aallakaatsinermi nipeqarnera aamma tusaajutigisariaqassagakku aallakaatsineq ajunnginnersoq taamaattumik VHF-imik oqaluttoqaraluarpat paaseriataarsinnaannginnakku aamma dommereqarfimmi suleqatiginnittut taakkua sulisut mikrofonikkut oqalunnerat uku unammersuarnermi peqataasut tassalu saaqqusersortut pinngitsoorsinnaannginnamikku aqunneqassagunik taamaattumik nipeqaleriaalaarnerat kipiluttunnarpoq. Kisianni tassa umiatsiaat siulersortaasut massakkut aalinnga nuivoq tassalu takusinnaasut malillugit assiliivimminngaanniit normui qanillisinneqalaartuugaluarpata, qanillisinneqalaarsinnaagaluarpata immaqa kinaassusersissagaluarpagut. Inummik ataasinnguamik VHF-imi ikiortissaqarsinnaagaluaraanni kikkuunerat paasinarsissagaluarput. Kisianni tassa. Aap, normu 41 siulliorpaluppoq tassalu Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq massakkut siulersortaavoq. Taavalu nikissimanngikkunik Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq normu 2-tut inissisimalluni. Tassa Nuka Inuk Svendsen malunnartumik siullinnguarami taavalu Mikisuluk siulliugaluartoq normu 2-tut massakkut inissisimalluni pingajuat kinaasimassanerpoq. Tassa taakkua pissanganarpoq. Mikisulullu apuunniunnarminni inissisimanerit allanngorsinnaassanersut. Tassa 34-mik normoqarneq Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq massakkut 2-tut inissippoq. Avalariarnerminni 34 takuakku aappaatigullu 39-nasuusarlugu kisianni soorluuna. Aap, uani saqqummersinneqartumi tassaavoq Nick Davidsen, Nick David Kruse Simiuninngaanneersoq normu 39-mik normoqartoq. Aap, taava taamaassimaguni Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq normu 2-tut inississimassaaq, normu 34-tut isigisaraluara. Aap, taavalu aana kingornatungaani 34, aap. Aap, tassa. Tassa imatut inissittut oqaatigisinnaanngorunarpagut uku siulliit pingasut siulersortaavoq Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq normu 2-tut inissisimalluni Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq normu 3-ullunilu Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa taakku inissisimaneri nikissanngikkunik taamatut inissisimallutik apuuttussaassapput kisianni siulleq aammalu normu 2-tut ingerlaartoq imminnut qanittuaraannguugamik normu 3-lu imaassinnaavoq apuuteriavinnerminni ilungersorlualeriaruni pingaartumik ukua puttaqussuit kaajallaffissat kaajallannialerunikkit inissisimanerat nikittoq tassa ilaatigut unammersuarnermi peqataasut pingaartumik inuusuttuaqqat sangunniarneq ajornartorsiutigisaramikku, kingulliit qanoq ingerlaarnersut ersinngikkallarput kisianni tassa oqaatigissavara aallalermata eqqarsariartorujussuugama ilai aquutitik innarlinngivillugit qaannatik atuleraat takugakkit tassa niuniarnermi ikilernermilu qaannap immisinnerani niuniarnermilu aquutinik kiallalaarneri ingerlaarnerup sinneranut annertoorujussuarmik isumaqalertarmata qajaq sangoruttorujussuanngoraangat ingerlalluarnissaraluamut annertuumik akornutaalertarami. Tassalu Nuunnguup avataatungaani puttaqussuaq kaajallaffissaq uiariarlugu ilummut qaarsorsuup sioraatungaani kaajallaffissaq kingulleq massakkut tungaanut ingerlalerput inissisimaneri innarlinngillat aammalu takusinnaavakka siulleq normu 2-nngortussamik siualaalaarsimasoq imminnut ungasissusaat assigiittorujussuugamik tassa taamatut inissisimaannarlutik apuussinnaaneri naatsorsuutigikannersinnaavagut. Tassa massakkumut inissisimaneri malillugit Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq siulersortaavoq normu 2-tut inissisimalluni Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq normu 3-tullu inissisimalluni Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, tassa Sisimiormiut marluk 2-tut 3-tullu inissisimapput, tassalu siulersortaat Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq apuunniarfiup tungaanut aallarsarujorujussuarpoq, tassa aqqutissap sinnera apuunniarfiup tungaanut ingerlanera ingerlalluartorujussuugami tassa avammut saajumilaarsinnaagaluarpoq. Saaqqusersortut akornusersussanngikkuni kisianni. Aap. Tassalu apuuppoq Nuka Enok Svendsen Ilulissaningaanneersoq maqittarlugu parrunnermi ajugaalluni itsinngortissartanngorluni taavalu massakkut apuuttoq tassa nummer 39 Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq nummer 3-tullu inissittoq massakkut apuutilerpoq. Startnummer 36, tassalu Hans Christian Berthelsen aamma Sisimiuninngaanneersoq. Aap, massakkut fjerdetut inissisimasoq aamma apuukkiartorpoq, ungasiunnarluinnarpoq. Tassalu nummer 40-mik 40-qartoq. Tassaavoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Inutsiaq nummer 4-nngussalluni apuukkiartorpoq. Taassuma kingornatungaani suli ungasiangaatsiarluni nummer 5-itut inissisimasoq massakkut. Nuunnguup tungaanut puttaqorsuaq uiagassaq ingerlaarfigaa. Aap, tassalu apuuppoq. Nummer 40, Hans Henrik Markussen, Sisimiut. Apuuppoq Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq nummer 40-mik normoqarluni. Nummer 5-itut inissittussaq takanna Nuunnguup avataatungaani puttaqorsuaq uiareerlugu Qaarsorsuup saatungaani sioraatungaani puttaqorsuaq uiagassap tungaanut ikaarsaarpoq. Takusinnaasakkalu malillugit taassuma kingornatungaani ungasiangaatsiarlutik qaannat marluk pingasut inissisimapput. Tassa uku naammasseriarpata tulliullutik unammiussat tassalu 15-iningaanniit 17 angullugit ukiullit aallartussaassapput. Taakku aamma naatsimut parruffik maqiffik ingerlaarfigiussaassallugu. Nummer 33, tassaasoq Mikisulu Poulsen Nuuk. Kaajallallisaq kingulleq. Kaajallappaa. Nummer 33, Kines Jørgensen Nuumminngaanneersoq massakkut tassa apuunniarfiup tungaanut aallarpoq nummer 5-inngussalluni. Tassa Kines Jørgensen Nuumminngaanneersoq nummer 5-inngussalluni apuunniarfiup tungaanut ingerlaarpoq. Taava taassuma kingornatungaani qaannat marluk imminnut maliinnarlutik ungasinngitsunnguullutik ingerlaarujoorput. Tassa Nuunnguup avataatungaani puttaqorsuaq uiagassaq uiareerlugu puttaqorsuaq uiagassaq kingullerpaaq Qaarsorsuup saatungaanniittoq uiariartussallugu. Tassalu massakkut Kines Jørgensen Nuumminngaanneersoq nummer 5-inngussalluni apuuppoq. Tassa inuppassuit illoqarfissuarmiulluta inuppassuit maani takussaanngeqaat aamma nipaaqaaq taamatut oqaannarniarta tamakkua nilliasartut sumiileraluarsimanerput imaluunniit turistinut perruungaaratta nipaarutiinnarsimanerpugut. Tassa ippigileraluarpara maqittarlugu parrunnermi nioralermata ikiorneqarlutik nakkutiginnittuninngaanniit kisianni tassa akuerineqarsimavoq taanna paasinarpoq. Tassalu massakkut aajuna nummer 31. Tassalu niviarsiaqqani 13 14 ukiulinni siullersaalluni apuukkiartulerpoq Johanne Christian Jensen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa niviarsiaqqat 13 14-illu akornanni ukiulinni nunatsinni pissartanngoraluttuarluni Johanne Christiansen Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuunniarfiup tungaanut apuulluinnalerpoq. Aap. Immaqa niviarsiaraannguummat aqalaaginnerutsigu. Aap, tassa Johanne Christiansen Qaqortuminngaanneersoq niviarsiaqqani ukioqatiminni maqittarlugu parrunnermi pissartanngorluni massakkut apuuppoq. Taavalu tullersortaa kinamitaavaana nummer 38 normoqarpoq tassalu Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq nukappiaqqani ukioqatiminni tassa 13 14 ukiulinni nummer 6-inngorluni apuulluni. Tassa niviarsiaqqani Unammeqatigiinni apuuttoq siulleq tassaavoq Johanne Christiansen Qaqortuminngaanneersoq. Nukappiaqqat 13-14-illu akornanni ukiulinni nunatsinni pissartanngorput maqittarlugu paarrunnermi Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq, normu to-nngorluni Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq, taavalu normu tre-nngorluni Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa uani normu tre-tut allatakkat arlariikkamik ingerlaarneranni nikiallalaarnerat taakkua maluginngilartuakkit. Tassalu massakkut apuukkiartortoq normu 34, normu syv-itut inississalluni tassalu Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq. Tassalu nukappiaqqat maqittarlugu paarrunnermi peqataasunik marluk kisimik apuutinngilersut oqaatigisinnaavarput. Niviarsiaqqani ukioqataani pissartanngortoq massakkumut apuuttoq tassaavoq Johanne Christiansen Qaqortuminngaanneersoq, ilai ukua kitaatungitsinniittut apuukkiartortut, taava imaassinnaavoq niviarsiaqqanut taakkununnga unammeqataasut. Aap, tassa aallakaatitsinermi pisortarisama oqarfigimmanga ullumikkut. Aallakaatitsinermi aamma qallunaatut nutsertassagikka, allatut ajornaqaaq qallunaatuunngortariaqarpakka. Nukappiaqqani ajugaavoq slimmetræng. Aap, slimmetrænginngooq ajugaasorivaat, tassalu Nuka Inuk Svendsen Nuumminngaanneersoq, Ilulissaninngaanneersoq, normu to-tut inissilluni Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq, normu tre-ullunilu Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, tassa taakkua slimmetræng. Aap, immaqa taamak ikasarluni imminut sammerujuulaallaraanni Nuummiut angutinnguartartortaalluni nilliasuliullugu. Qanga tamakku misigisaraluaratsigit nuannersorsuarmik. Aap, massakkut apuukkiartortut marluk imminnut sanileriusannguartik soorlu uku apuunniutissasut aallariartuaaq. Takussagut kikkuussanersut, tassalu normu 37 Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq normu ottetut inissilluni. Taavalu normu 29 tassaalluni niviarsiaqqani Susanne Lennert Andersen Nuumminngaanneersoq normu to-nngussalluni. Tassa massakkut apuutilersut Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq normu ottetut inissittoq. Taavalu niviarsiaqqani normu to-tut inissittoq Susanne Lennert Andersen Nuumminngaanneersoq. Tassa taakkua massakkumut apuupput, erniinnarannguaq niviarsiaqqani marluk amigaatigineqartut nukappiaqqanillu. Nukappiaqqat soorlu uku tamakkertut niviarsiaqqani apuuttussat kingulliit marluk immaqa aajikkua. Tassa taakku apuuteriarpata maqittarlugu paarrunneq naammassiussaassaaq. Massakkut arriissutaasarnagu ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu tikisartortoq, tassa normu tre-tut soorluuna inissittussaq. Tassa maqittarlugu paarrunnermi apuuttussat kingulliit utaqqiinnarpagut, taakku naammasseriarpata angavilliumaalaartut 15 17-illu akornanni ukiullit arnat aammalu qularnanngitsumik angutit aallartinneqartussaassapput. Massakkut aajuna tungitsinnut saappoq normu 32, tassalu Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq normu tre-nngussalluni apuukkiartulerpoq. Tassa Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuulluinnalerpoq. Nunaqqatiminik ingiorneqarluni. Qaqortormiut tungujortunik kiateqartaramik. Tassa taakku ilisarnarput, tassalu Adina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuuppoq nunaqqatiminik ingiaqatigineqarluni, tassalu massakkumut amigaatigisarput Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq. Tassa aajungaassaaq, tassa taanna apuuteriarpat Apuuteriarpat unammineq inuusuttuaqqani nukarlerni 13-14 ukiulinni naammassiussaasut tamakittarlugu parrunneq taakku naammasseriarpata 15-16 ukiullit aallartinneqartussaassapput. Tassa oqaatigeqqissinnaavara meeqqat 13-14-illu akornanni ukiullit unammineranni nunatsinni pissartanngortoq tassaavoq Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq, nummer 2-tut inissippoq Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq, nummer 3-tullu inissilluni Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq. Arnani inuusuttuaqqani 13-14 ukiulinni nunatsinni pissartanngorpoq Johanne Christian Qaqortuminngaanneersoq, nummer 2-tut inissilluni Susanne Lennert Andersen Nuumminngaanneersoq, nummer 3-uvorlu Athena G. Jacobsen Qaqortuminngaanneersoq, tassalu aajuna kingulleq tikigiartortoq soorluuna nummer 36. Naamik. 35, Hans Christian Berthelsen, Sisimiut, ullumikkut inuuissiortoq. Annoralersimalluni Qaqortumik apuukkiartorpoq. Tunuatungaanilu qatserisartut paapoorlutik. Tassa paatsiungalaarikka. Ainalu apuuppoq inuuissiortoq tassaasoq Hans Christian Berthelsen, Sisimiut. Tassa 35-mik normoqarpoq, tassalu aatsaannguaq oqaatigineqartunik paatsiungalaarpara uani nummer 35, tassaammat Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Ari. Ari. Kinaana aatsaarluunniit tikittoq Qaqortumaartoq? Tassa unaavoq. Tassa unaavoq. Hans Christian Berthelsen, Sisimiut. Taanna apuuppoq. 36 normoqarami una, Hans Christian nummer 3-nngornikuugami, aajuna 35 tassalu Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Una Jens Christian Berthelseniugami. Kisianni tassa normuit malillugit imaattussagutsigu atii assigiinnginnamik. Tassa taannaana paatsiungassutigiga. Aap, dommereqarfinni qanoq aaqqisimanerpaat, taakku nukappiarannguit ilisarisimavallaanngeriaraq, kisianni oqaatigineqartut malillugit massakkut apuuttoq tassaavoq Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq inuuissiortoq, taamaakkuni iluarsisariaqassapput. Aap, tassa 10.45 malillugu ingerlaarsorput. 10.45 tullermuupput. 15-ini 16-ini ukiullit. Arnat. Tassalu Tassa imaassimasinnaavoq, meeqqat imaluunniit inuusuttuaranngulersut 13-14 ukiullit unammineranni normutigut kukkusoqarsimanera immaqa pissutigalugu imaassimasinnaavoq, nunatsinni pissartanngortoq nukappiaqqani tassaassaaq Nuka Inuk Svendsen, nummer 2-nngorluni Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq, taavalu nummer 3-nngortussaq tassaasimassagunarpoq Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, tassa uani Hans Christian Berthelsen nummer 35 eqqarsaatigalugu normuit paarlangasumik inissinneqarsimagunarput, taanna uggornalaarpoq paasiuminaalaarami, kisianni tassa oqaatigineqartut malillugit inuuissiortoq. Tassalu Hans Christian Berthelsen Qaqortumaarluni massakkut apuuttoq kingulliuttuni, taakkua paasinarsiumaarput kingusinnerulaartukkut. Tulliuttut minutsit 15 qaangiuppata aallartussaassapput, erniinnarannguaq aallaleriarpata tutsiuteqqissaagut uanga pikunga. Iluarsiartuugaqalaariarlunga.